Fundur settur í velferðarnefnd Alþingis. Ég vil bjóða velkomin á fundin Ásmund Einar Daðason, félags- og jafnréttismálaráðherra. Efni þessa fundar eru embættisfærslur félags- og jafnréttismálaráðherra og framganga hans gagnvart Alþingi og velferðarnefnd í málum sem tengjast Braga Guðbrandssyni, forstöðumanni Barnaverndarstofu í leyfi. Gert ráð fyrir að fundurinn standi í klukkutíma og verði lokið klukkan 12. Formaður biður nefndamenn og gesti að hafa í huga reglur opna nefndafundi sem hafa verið settar af forsætisnefnd Alþingis. Fyrirkomulag fundarins verði með þeim hætti að ég býð ráðherra að hafa stutta framsögu, ekki lengri tíma en 5 mínútur þar sem tíminn knappur. Ég býð svo nefndamönnum 5 mínútur hver til að spyrja ráðherra og eiga svör ráðherra að rúmast innan þess tíma. Ég mun eins og alltaf stunda stífa fundarstjórn. Formaður hafði sjálf frumkvæði að því að óska eftir opnum fundi málefnið og mun því fyrst fá orðið og mun ég svo taka röðina frá hægri hlið fyrir nefndamenn til þess að spyrja. Nefndamenn eru beðnir að hafa í huga að á opnum fundi skuli nefndamenn einvörðungu beina spurningum til gesta en ekki setja fram almennar hugleiðingar efni fundarins né efna til umræðina fundarefnið sín á milli. Nefndarmenn og gestir eru jafnframt beðnir að hafa í huga að ræðutími takmarkaður og ég mun stoppa ykkur þegar tíminn búinn. Ég mun rétta upp hendina fyrst og ef það sést ekki þá mun ég taka orðið. Og ráðherra gerir svo vel. Takk fyrir það formaður og velferðarnefnd. Bara að byrja á því að segja að mitt samstarf við þessa nefnd hefur ávallt verið gott og ég fagna því að fá að koma fyrir nefndina og tilbúin að koma hvenær sem til þess að ræða hvort sem þetta mál eða önnur. Bara aðeins að koma inn á að upphaflega kom ég hér fyrir þessa nefnd 28. febrúar til þess að ræða þetta mál sem við ræðum hér í dag. Á þann fund kom ég að eigin frumkvæði vegna þess að ég óskaði sérstaklega eftir því að fá að hitta nefndina til þess að ræða þetta mál. Á þeim fundi var farið yfir niðurstöður ráðuneytisins í málinu sem að megin niðurstöðurnar voru þær að það þyrfti að formgera betur samskipti á milli aðila í málaflokknum sem að lítur á barnaverndarmálum. Það þyrfti að skýra betur verkferla og það væri líka mikilvægt að flytja eftirlitsþátt Barnaverndarstofu til nýrrar eftirlitsstofnunar. Það kom líka fram á þeim fundi að Bragi Guðbrandsson, forstjóri Barnaverndarstofu, hafi ekki brotið af sér í starfi. Mér minnir að það hafi gerst undir þeim kringumstæðum að ég hef verið spurður að því sérstaklega hvort að hann hafi brotið af sér og hafi verið tilefni til áminningar. Mér minnir að það hafi verið Guðjón Brjánsson sem spurði slíkra spurningar og því hafi verið til svarað að það hafi ekki verið tilefni til áminningar en það væri verið eitt mál skoðað sérstaklega. Sú niðurstaða í því máli væri viðkvæm og væri bundin trúnaði. Ég væri tilbúin til þess að koma hvenær sem hingað fyrir nefndina til þess að ræða það mál og fara ítarlega yfir það ef að nefndin óskaði þess en það þyrfti að undirbúa þann fund og það væri ekkert nema sjálfsagt að gera það. Eftir þann fund þá fagnaði ég því frumkvæði sem að nefndin ætlaði að gera í þessu máli, að skoða þessi mál og gerði það líka inn á fundinum. Fagnaði því að hún ætlaði að ræða við alla helstu aðila og bauð fram alla þá aðstóðu upplýsingar sem að óskað væri. Meira heyrði ég auðvitað ekki frá nefndinni fyrir einhverjum tæpum mánuði seinna þar sem að barst mjög mjög ítarleg beiðni skýrslur, 2 ítarlega beiðnir upplýsingar til ráðuneytisins. Önnur laut að því voru svona meira spurningar sem var svarað mjög fljótt. Hitt var auðvitað mjög ítarleg beiðni upplýsingar eins langt aftur og þurfa þykir minnir upplýsingabeiðni í 4 eða 5 liðum alla tölvupósta, öll samskipti og allt varðaði Barnaverndarstofu, barnaverndarnefndir og samskipti forstjórans við þessar nefndir eins langt aftur og þurfa þykir. Það tók lengri tíma að safna þessum upplýsingum heldur en lögboðinn frestur segir til og þetta hefur komið fram í fjölmiðlum helgina. Ástæða þess var bara svo að þetta var gríðarlega stór og mikil beiðni. Ég held þetta sé einhvers staðar í kringum 1000 blaðsíður og ráðuneytið var í góðu sambandi við nefndarsvið Alþingis og fékk fresti til þess að afhenda þessar upplýsingar. En allar upplýsingar sem varða þetta mál liggja líka fyrir hjá nefndinni.
En ég vil þó segja svona í ljósi þessar miklu umræðu sem að hefur verið þessi mál og sérstaklega varðandi upplýsingarnar, hvað liggur frammi og svo framvegis. Það hefur verið mikil umfjöllun núna þetta mál í fjölmiðlum helgina, bæði einn fjölmiðl sem tók þetta upp á föstudaginn og svo yfirlýsingar frá aðstandendum og málsaðilum þessa máls í fjölmiðlum að það var auðvitað niðurstaða ráðuneytisins eftir þá skoðun sem ráðuneytið vann á þessu máli á sínum tíma og ég hef enga ástæðu til að ætla annað en að hafa verið rétt niðurstaða að upplýsingar sem tengdust þessu máli yrðu að vera í trúnaði. Ég hef óskað eftir því við ráðuneytið að það fari yfir þá afstöðu, kalli til lögfróða einstaklinga í upplýsinga og persónuverndarmálum til þess að sjá hvort ekki mögulegt að aflétta því. Síðan vil ég líka segja að það er auðvitað gríðarlega mikilvægt að eftirlitsþáttur ráðuneytisins með barnaverndarmálum og allri félagsþjónustu sé tryggður. Ráðuneytið hefur á undanförnum árum fengið talsverða gagnrýni á sig fyrir að hafa ekki sinnt sínu lögboðna eftirlitshlutverki, meðal annars í skýrslum Ríkisendurskoðunar. Það þess vegna sem að verið að setja upp sérstaka eftirlitsstofnun sem á að hafa eftirlit ekki bara með barnaverndarmálum, heldur líka málaflokki fatlaðra og fleira. Og þetta mál hefði auðvitað farið þar inn á sínum tíma. Mér finnst mjög mikilvægt að í þessu máli með óyggjandi hætti sé ljóst að niðurstaðan bara sé rétt og í því ljósi að þá finnst mér mjög jákvætt að það færi fram óháð úttekt á þessu máli og ég held að það væri gríðarlega jákvætt og mikilvægt fyrir málið að það væri gert og ég hef þess vegna óskað eftir því við forsætisráðherra að slík úttekt færi fram. Það hefur líka komið fram í fjölmiðlum að Bragi Guðbrandsson að óska eftir einhverju sambærilegu umboðsmanni. Það spurning hvað skynselst í því efni en mikilvægast af öllu að það bara verkefni okkar að það sé allt upp á borðum í þessu. Ég hef enga persónlega pólitíska hagsmuni af öðru heldur en sömu verkefnum og nefndin hefur og þess vegna fagna ég mjög því að fá að vera hérna fyrir þessari nefnd í dag og ræða þessi mál. Okay. Þakka kærlega fyrir þetta. Mér langar til að spyrja hvort að þú telur þau afskipti sem Bragi hafði af einstöku máli barnaverndarnefndar með óformlegum símtölum þar sem hann reyndi að hafa áhrif á framgang mál standast barnaverndarlög og skyldur hans sem opinbers starfsmanns. Það var niðurstaða ráðuneytisins þegar það fór yfir þessi mál að Bragi Guðbrandsson að það hefði ekki átt sér stað brot í starfi. Það var líka niðurstaða ráðuneytisins eins og ég rakti hérna áðan. En ég að spyrja hvort að þú teljir að þetta sé í lagi. Ég get auðvitað ekki sett neina sleggjudóma aðra en þá sem að búið að fara fram skoðun á. Ok, þá setjum þetta þá í annan búning, tökum dæmi. Segjum að ráðherra dómsmála kalli til sín lögreglumann og reyna að hafa afskipti, þrýsta á ákveðin rannsókn sem tengist viðkomandi ráðherra fara á einn eða annan hátt. Væri það í lagi? Niðurstaða ráðuneytisins var með þessum hætti. Ég hef engin önnur gögn til þess að Afsakið ráðherra, ég bara að gefa þér dæmi af óeðlilegum afskiptum yfirmanns við undirmann og ég að reyna að fá framfræði fyrir hvort að þér finnist slík framkoma vera í lagi. Mér finnst mjög mikilvægt að þeir starfsmenn sem að starfa undir mínum undirstofnunum og öllum undirstofnunum fylgi lögum og reglum og brjóti ekki af sér í starfi. Það gríðarlega mikilvægt. Það snerist þessi skoðun ráðuneytisins. Ég hef engar aðrar forsendur heldur en skoðun ráðuneytisins til hliðsjónar. Menn að rengja þá skoðun og það eftirlitshlutverk sem ráðuneytið hefur. Þess vegna finnst mér bara mjög jákvætt og hef leitað eftir því að þetta mál verði skoðað vegna þess að mínir hagsmunir eru rétt eins og hagsmunir formannsnefndarinnar að hið rétt að komi fram í þessu máli og ég hef enga aðra hagsmuna því heldur en bara þá að það sé með óyggjandi hætti ljóst að þarna sé allt eðlilegt. Ok, takk fyrir. Fannst þér í kjölfar rannsóknarinnar tilefni til að áminna eða beina tilmælum til Braga? Það sem að skipti mestu máli í þessu að innan ráðuneytisins fer fram rannsókn. Það ráðuneyti sem vinnur slíka rannsókn. Ráðuneyti kemur síðan með
ákveðna niðurstöðu, tillögur að niðurstöðu í því máli. Var niðurstaðan að þyrfti að beina tilmælum til Braga? Það var ekki talið ástæða til áminningar eða það hefði verið brot. En að beina tilmælum, var það niðurstaðan? Eða brot í starfi. Niðurstaða ráðuneytisins var svo, eins og ég sagði áðan, að það væri í málaflokknum mjög mörg grásvæði. Afsakið, ráðherra, þetta bara mjög einfald spurning. Var talað að þyrfti að beina tilmælum til Braga og formaður velferðarnefndar minnir ráðherra að greina satt og rétt frá. Var það niðurstaðan að þyrfti að beina tilmælum til Braga? Ég ekki með þessi gögn nákvæmlega fyrir framan mig en niðurstaða ráðuneytisins var svo að það hefði ekki verið brot í starfi en það eru fjölmörg atriði og fjölmörg svæði í þessu þar sem að hætta á því að starfsmenn, ekki bara barnaverndarstofu, heldur barnaverndarnefnda, fari í hlutum út fyrir sín svið og það það sem að við þurfum að formgera betur í öllu starfi og þeim tilmælum var beint til aðila málsins að gæta þess að slíkt gerðist ekki en í framhaldinu yrði að farast að vinna við að formgera öll samskipti betur í málaflokknum milli allra aðila. Ég ætla að stoppa þér á þeirra. Mun Bragi halda áfram að vinna fyrir ráðuneyti verkefni sem nýtast eiga í stefnumótun barnaverndarmála? Í þessu máli það þannig að niðurstaða ráðuneytisins var að ekki hefði átt sér stað brot í starfi. Það á að gera úttekt á því, óháða úttekt á þessu máli. Niðurstaðan úr þeirri óháðu úttekt mun að sjálfsögðu hafa afleiðingar sé það ljóst að brot hafi verið að ræða. Það verkefni sem að Bragi Guðbrandsson hefur fyrir ráðuneytið núna ekki að endurskoða barnaverndarlöggjöf eins og hefur oft komið fram. Nei, en verkefnin hans eiga að nýtast í stefnumótun barnaverndarmála. Verkefnin lúta meðal annars að því að hann á að kortleggja. Mun hann halda áfram? Afsakið ráðherra, spurningi mín ekki að lýsa verkefninu, heldur á hann að halda áfram í þessari vinnu. Tíminn að verða búinn? Eins og ég sagði áðan, þá liggur það ljóst fyrir að ég hef óskað formlega eftir því að gerð verði óháð úttekt á þessu máli. Til þess að það sé með óyggjandi hægt að fá rétta upp á borðið verði niðurstaðan svo að út úr þeirri úttekt kom eitthvað annað í ljós heldur en var niðurstaða ráðuneytisins á sínum tíma þá að sjálfsögðu hefur það afleiðingar. Þannig að það svar við spurningunni. Finnst ráðherrann hafa sagt velferðarnefnd satt og rétt frá á fundinum 28. febrúar, já og nei, tíminn er búinn? Ég rakti það hér í mínu upphafsmáli hvernig ég hef átt samskipti við velferðarnefnd og í þeim samskiptum hef ég sagt satt og rétt frá öllu, boðið nefndinni allt það samstarf sem hún hefur óskað eftir og hef gert það hvort sem í þessu máli eða öðrum málum og mun gera það áfram. Ok, þakka þér fyrir ráðherra. Guðmundur Ingi, gerðu svo vel. Já, takk fyrir komuna. Þú segir að það hafi verið niðurstaða ráðuneytisins hafi komið fram, en var hún skrifleg? Það skrifleg niðurstaða vegna þess að ég ætla bara að taka fram strax, ég ekki búin að kynna með gögnin og ætla ekki að gera það nema ég telja það nauðsynlegt eftir þannig fund. Þannig að ég spurning hvort það var skriflegt og hvers vegna hvort það gildi leyndum þá skriflega niðurstöðu. Og síðan önnur spurning, þetta eru 1000 blaðsíður segir sem eru í þessu gögnum, var ekki hægt að aðskilja barnaverndamálum og þeir og aðrar hluta frá þannig að var hægt að taka, það hlýtur að vera tölur hluti sem þarf ekki að vera í leynd og hefði ekki verið hægt að aðskilja það þannig að við geta fengið það bara fyrirfram. Takk fyrir þetta. Það auðvitað þannig að í þessu að þá eru alltaf skriflegar niðurstöður. Ég sagði það á fundinu sem ég kom hér á 28. febrúar og rakti það hér í inngangi mínum líka að eitt mál hefði verið skoðað sérstaklega vegna viðkvæmni hefði niðurstaða ráðuneytisins verið að það þyrfti að vera í trúnaði. Ég bauð það líka að við getum farið efnislega yfir það mál. Varðandi það hvort að leynd þurfa ríki yfir öllum þessum gögnum að þá hef ég sagt það að ég hafi óskað eftir því að ráðuneytið endurskoði þá niðurstöðu sína hvort að það sé hægt að aflétta leynd af einhverjum af þessu gögnum vegna þess að það hefur mikið komið fram í fjölmiðlum helgina af upplýsingu sem ég vil meina séu mjög nálægt því að vera persónugreinanleg. Ég hef til dæmis bara mjög nálægt því að vera þá og hef segið það
að vilji minn stendur ekki til annars en að allt það sem að hægt sé að hafa upp á borðum í þessu máli sé upp á borðum. Þannig að ef að ráðuneytið getur gætt að öllum lagatriðum í því þá það bara mjög jákvætt. Það getur fengið skriflega niðurstöðuna. Allt það sem að hægt er að birta í þessu máli og ég búinn að biðja ráðuneytið að skoða það sérstaklega. Nú hefur haldið fram að 31. janúar hafi öll þessu gögn legið fyrir. Er það rétt og ef þau lágu öll fyrir hversna dróst það svona langan tíma að afhenda þau hingað? Eins og ég sagði áðan að þá það þannig að ráðuneytinu berst mikið af gögnum í vinslum við einstaka mál og mál eins og þetta sem 1000 blaðsíður, það auðvitað þannig að þau gögn berast og eru svo notuð í niðurstöðu ráðuneytisins. Gögn sem þessi, síðan niðurstöðu lokið í málinu. Ég bauð þá niðurstöðu hérna fyrir nefndinni. Ég fekk aldrei ósk það að nefndin vildi sitja sig aftur á fundi onni í þetta mál líkt og ég bauð 28. febrúar. Síðan kom bara formleg beiðni, eins og ég rakti áðan, formleg skýrslubeiðni tæpum mánuði síðar að fá öll þessi gögn og sjálfsögðu var orðið við því og ég veit ekki annað en að velferðarnefnd sé með hvert einasta skjal sem að velferðarráðuneytið notaðist við að vinslu þessa máls, eða það var allavega mín fyrirmæli þegar þessi skýrslubeiðni baðst á sínum tíma. Það var bara tvennt sem að ég sagði þá við starfsmenn ráðuneytisins. Það lykilatriði að velferðarnefndin fái öll þau gögn sem að ráðuneytið hafði í þessu máli, hvert einasta skjal og ég vil að þið leitið öllu sem þið getið fundið og í öðru lagi leggið þið áherslu á það að strika sem minnst út af upplýsingum þannig að velferðarnefndin hafi nákvæmlega sömu yfirsýn og upplýsingar sem að velferðarráðuneytið hafiði í málinu. Þú telur þá sérstætt að Bragi sé alveg fullfærum að sinna sín starfi og hann hefur sérstætt ekkert brotið á sig sem geti valdið því að til dæmis hann verði ekki fulltrú okkar í þessari nefnd. Niðurstaða ráðuneytisins eins og ég sagði var svo að hann hefði ekki brotið af sér í starfi. Það hafa verið að koma fram fréttir í fjölmiðlum með bæði fréttaflutningi og yfirlýsingum þetta mál. Ég hvatti nefndin á sínum tíma hérna til þess að setja sig onni í málið og kalla alla málsaðila til, fá upplýsingar málið, reyna að skilja það frá öllum hliðum vegna þess að ég held að barnaverndarmálin séu þannig að í þeim því miður aldrei neitt svart og hvítt, þetta gríðarlega viðkvæmur málaflokkur. Ég legg áherslu á það og sagði það hér áðan að ég vildi og væri búin að óska eftir því eða leggja það til að framfæri óháð úttekt á þessu máli á nýjanleik. Verði niðurstaða slíkrar úttektar að hann hafi brotið af sér í starfi þá að sjálfsögðu mun það hafa áhrif á hans framboð enda ég veit ekki annað en að hann hafi sjálfur verið að óska eftir slíkri úttekt í fjölmiðlum í gær þannig að og hafi sagt það sjálfur að það hefði áhrif ef að hann væri brotlegur þá myndi hann sjálfviljugur stíga úr þessu framboði. Takk ráðherra. Guðjón. Já, velkomnir til fundar. Við fjöllum hér afar krefjandi og viðkvæman málaflokk og það að baki bréfaskriftir, fundahöld og samráð milli barnaverndarnefnda og barnaverndarstofu og það kristallast á milli þessara aðila alvarlegur ágreiningur. Ráðherra hefur verið borið á brýn að hann hafi ekki upplýst með fullnægjandi hætti velferðarnefnd og við erum að leita auðvitað að staðreyndum málsins. Það mikilvægt að þennan málaflokk ríki sátt og það ríki traust. Ég spyr enn og aftur var af því að ráðherra nefnir að það hefði farið af stað rannsókn í ráðuneytinu var unnin skýrsla málið í ráðuneytinu og ef ekki var hún komin áleiðis sú skýrslugerð af þinni hálfu eða af hálfu forveraðins. Urðu breytingar á nálgun málsins eftir að þú tókst við embætti ráðherra og eru einhverstað skýrsludrög til sem ekki hafa verið birt? Ég vil bara þakka fyrir þessa spurningu og taka undir með mikilvægi þess að það ríki traust málaflokkin og þess vegna mjög mikilvægt að allt sé opið. Mér ekki kunnugt að það til nein sérstök skýrsla í ráðuneytinu. Allar þær upplýsingar sem að ráðuneytið hefur í þessu máli, að því ég best veit, ég óskaði eftir því að allar þær upplýsingar sem þessu máli tengjast
væru afhendar velferðarnefnd og ég veit ekki til þess að það hefði orðið eitthvað breyting á nálgun á málið við mína aðkoma málinu. Þetta er mál sem var byrjað að vinna í tíð fyrri ráðherra. Niðurstaða ráðuneytisins úr þessari skoðun er þessi sem að fram hefur komið og var gert grein fyrir á fundi velferðarnefndar. Það er engar pólitískar, það er ekkert pólitískt á bakvið það. Það er bara mikilvægt að þið rétt að komi fram í þessu. Ég treysti því að það fari fram óháð úttekt á þessu máli að þá muni það sama koma í ljós. Ef ekki, og þá er niðurstaða ráðuneytisins ekki rétt í þessu máli og þá er mikilvægt að bregðast við í framhaldinu. Breyttist nálgunin ekkert eftir að þú tókst við embætti ráðherra varðandi rannsókn málsins? Ekki varðandi rannsókn á þessu máli. Það sem ég hef lagt áherslu hins vegar á í þessu máli varðandi barnaverndarmálin almennt, að eins og þingmaðurinn kom inn á að þá hefur skort traust í málaflokknum, það hefur skort samstarfsvilja á milli aðila í málaflokknum. Ég hef lagt mig fram við það að reyna að byggja upp samtal og samvinnu við alla aðila málaflokksins sem að hefur skort á í talsvert langan tíma. Þetta er meðal annars að skila sér núna í því að okkur er að takast að fara að stað með tilraunaverkefni uppsetning á nýju meðferðarúrræði sem allir aðilar hafa komið að og það er svo nálgun sem ég hef breytt í málinu. En það má sem sagt skilja á orðum ráðherra að hann telji að hann hafi upplýst nefndina nákvæmlega og vel eftir því sem að bestu upplýsingar voru fyrir hendi. Ég mætti hér á fund velferðarnefndar 28. febrúar. Við ræddum þessi mál fram og tilbaka. Ég bauð það á þeim fundi að óskaði nefndin þess að sitja sér sérstaklega ofan í einstaka máli eða sitja sér betur ofan í eða fá einhver gögn eða eitthvað sem þessu tengdist, þá væri það ekkert nema sjálfsagt og mikilvægt og það hefði auðvitað verið mjög erfitt fyrir ráðherra sem hefði boðið slíkt fram að hafna því svo kannski í viku seinna ef að nefndin hefði boðað til annars fundar. Fram kemur að ríkisstjórnin hafi samþykkt umrædda tilnefningu sem við ræðum á fundi sinn 23. febrúar. Var samhljómur í ríkisstjórnin þessa ráðningu eða þessa tilnefningu? Já, ég veit ekki betur að það var bara fullur samhljómur að Bragi Guðbrandsson yrði tilnefndur sem fulltrú Íslands enda, já. Að lokum hefur fulltrúum Norðurlanda verið gerð grein fyrir þeim hræringum sem málið eru núna hér á landi af því að þetta er fulltrúi Norðurlanda má segja sem þarna fer til starfa eða hefur þú sjálfur haft frumkvæði af því að gera fulltrúum Norðurlanda grein fyrir stöðunni? Í dag er mánudagur og það var umfjöllun þetta í fjölmiðlum á föstudaginn. Framboð Braga til þessa embættis er kannski ekki með beinum hætti á hendi félagsmálaráðuneytisins, heldur er það utanríkisráðuneytisins og fastanefndar Íslands í New York sem heldur utan það. Þannig að ég er ekki með upplýsingar það hvernig framboðin er háttað og hvernig skipulagið á því er. Það er ekki beint inn á borði félagsmálaráðuneytisins. Takk ráðherra, gerðu svo vel, Hanna Katrín. Já, takk fyrir. Byrja að þakka þér ráðherra fyrir að bregðast við kallinu og mæta hingað með þínu fólki. Fyrst aðeins, við sátum hérna á fundum þessi mál 28. febrúar og þar voru ummæli þín, svöri spurningum að þann veg að þér hefði orðið ljóst að málið snerist ekki svo mikið einstaka máli eða einstaklinga heldur meira kerfið. Og ég ætla bara að byrja á því að segja að ég tel nú að þar hafi komið á daginn að þar hafi verið heldur dregið úr málum. En ég hef eins og áhuga á ferli málsins inn í ráðuneytinu frá því að fyrrverandi ráðherra Þorsteinn Víglundsson hóf eða kallaði eftir þessari rannsókn. Þessi skjalabunki sem að velferðarnefnd fékk aðganga fyrir nokkrum dögum, í honum er vissulega mikill meiri hluti gagna þess eðlis að það er bæði rétt og þarft að ríki trúnaður þau, en að mínu mati og fleiri innan nefndarinnar, það gildir ekki það sama þau fáu gögn sem er að finna þetta ferli. En það munum biðja að það veri aflétt trúnaðarskyldu af þeim gögnum. En mér langar til að spyrja og ég ætla að leyfa mér að vísa í 50. grein þingskapa ekki eingöngu sannleiksskyldu, heldur líka frumkvæðisskyldu ráðherra að segja rétt frá og gefa allar þær upplýsingar sem hafa verulega þýðingu fyrir mat þingsins eða þingnefnda á málinu. Því er ekki kunnugt að rannsókn málsins hafi skilað neinum
afurðum á borði minnisblöð eða eitthvað slíkt með tilmælum eða hugmyndum hvernig halda skildi áfram með málið? Bara segja það að ég fagna þessari fyrirspurn og varðandi aflétting og trúnað á gögnum sem að þingmaður vitnaði til hérna áðan, þá vitnaði til þess að kom fram í mínum inngangi að ráðuneytið hyggst bara skoða það á nýjanleik og það er ekki vilji þess sem hér situr annað en að þar sé allt upplýst og allt upp á borðum. Varðandi seinni fyrirspurnina þá vil ég bara segja það að þegar ég kom hér fyrir nefndina á sínum tíma þá veit ég ekki betur en að ég hafi upplýst það sem ég hefði í höndunum. Ég veit ekki betur en að ég hafi boðið nefndinni að setja sér betur Akkurat, ofan í ég ætla að fá fyrirgefðu að því okkur er svo allt í þröngt góðu. skorinn stakkurinn, þannig að það má skilja það, þannig að þú vissir ekki nein minnisblöð eða nein gögn á fundi 28. febrúar. Það liggur alveg ljóst fyrir að inn í ráðuneyti, hvernig manngangur virkar inn í ráðuneyti, að þá er ekkert mál unnið öðruvís en að það séu minnisblöð og það séu upplýsingar inn í ráðuneyti sem byggt sé á. Þannig að það liggur alveg ljóst fyrir að ég ger mér ekki grein fyrir hverju þingmaðurinn er að fiska eftir. Ég er einfaldlega að fiska eftir því að væntanlega hefur starfsfólki ráðuneytisins verið falið að vinna að rannsókninni. Já. Skilaði sú rannsókn engu minnisblaði til ráðherra einhverja niðurstöðu, einhverja ályktanir, einhverja tillögur sem síðan ráðherra fór eftir eða fór ekki eftir. Jafnvel ekki eftir, en það er ekkert slíkt að finna. Kannast ráðherra ekki við? Það eru minnisblöð sem að niðurstöðurnar síðan byggja á, niðurstöðurnar sem var gert grein fyrir. Þessi bréf sem fór út? Þetta vann ráðuneytið allt. Það var annars vegar mál sem að allar barnaverndarnefndirnar voru með, eins og ég kom hérna áðan og við útskýrðum það vel á fundi 28. febrúar og hins vegar eitt mál sem að varðaði mál sem að ráðandi taldi að þyrfti að vera bundið trúnaði. Á bakvið þetta liggja minnisblöð, tölvupóstar, gögn og fleira. Allar þessar upplýsingar bauð ég nefndinni að við getum sett okkur sérstaklega inn í, óskaði hún þess. Þannig að ég geri mér ekki grein fyrir því hverjum. En samkvæmt lögum, sannleiks og frumkvæðisskyldur ráðherra, þá ber honum, hefðir þú vitað af þessu minnisblaði ef til á fundi 28. febrúar, þá hefði það átt að leggja fram þá og þar við spurningar nefndarmanna hverjar væri lyktir málsins. Hvort sem að ráðherra hefði farið síðan eftir þeim gögnum sem að hann vissi af eða ekki. Það er bara ferli málsins. Við vorum á þeim fundi að forvitnast hvernig, í hvaða ferli þetta mál hefði farið inn að ráðuneytisins. En ég túlka svarið þannig að ráðherra sé ekki kunnugt Ég gerði grein fyrir því og ráðuneytið í þessu máli vann loka niðurstöður eftir sína vinnu. Loka niðurstöðurnar voru síðan birtar opinberlega og bak við það voru gögn sem að loka niðurstöðurnar byggja á. Með þessum hætti hefur held ég ráðuneytið svarað þeim sem að hafa spurt út í málin, þannig að ég gerir mér ekki grein fyrir því af hverju ég sem ráðherra hefði átt að vera að mæta hér á fund og segja það með öðrum hætti og segja svo í næstu setningu að ég biði nefndin og hún geti sett sig onni í þetta allt og við getum boðað til annars fundar ef hún óskaði þess. Nei, þannig að ég mætti hér fyrir nefndina, bauð allar upplýsingar, alla samvinnu, ég hef gert það hingað til í öllum málum og mun gera það hér eftir áfram í hvaða máli sem er. Takk fyrir, gerðu svo vel Andri Ingi. Já, takk. Ég ætla nú að byrja á því að lýsa ánægði með að ráðherra ætla að setja af stað eitthvað skonar ferli til að taka út niðurstöðuna og hvetan til að hafa það ítarlegra frekar en hitt og eins að aflétta trúnaði af eins miklum gögnum og hægt er, vegna þess að það hefur alltaf setið í mér óþægileg tilfinning varðandi þessi niðurstöðuskjöl sem við fengum hérna í febrúar, að þau virka ekki eins og endanlega niðurstaða í formlegu ferli, þannig að það verið gott að fá þann endapunkt núna bráðlega. Ég er með 2 spurningar til ráðherra. Svo fyrsta er eiginlega bara svona raunveruleika tékk. Guðjón kom hérna inn á það hvort ráðherra væri búinn að tilkynna hinum Norðurlöndunum þróun mála hér á landi. Ég held að þess þurfi ekki, þau eru öll með sendiráð hér á landi og hafa fylgst ágætlega með fréttum reiknaði með og þó að mánudagurinn sé bara hálfnaður þá vænti ég þess að allir ráðherrar Norðurlandana hafi vaknað með upplýsingar þetta í síminum sínum frá sendiráðunum og utanríkisráðuneytum. Þannig að
það spurning hvort sé ekki bara tómt mál að tala þetta sameiginlega framboð Norðurlandana og hvort ráðherrann hafi í raun fullvissu fyrir því í dag að öll Norðurlandin standi að baki þessu framboðu okkar. Einu upplýsingarna sem að ég hef framboð Braga Guðbrandssonar að því hef miðið vel og það hafi gengið vel og Norðurlöndin standi að því með Íslandi. Ég gerir mér ekki grein fyrir því hvaða upplýsingar eru komnar til hinna Norðurlandana. Í dag mánudags morgun fyrir hádegi og ég hef einfaldlega ekki þessar upplýsingar. Þá að hinu sem ég langaði að spyrja og það tengist forgangsröðun varðandi barnaréttarnefndina af því að þetta mjög mikilvæg nefnd. Þetta er lykilatriði til þess að við getum uppfyllt barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna að börn að þegar allar kæruleiðir innanlands hafi verið fullnýttar þá sé hægt að skjóta málum til óháðs aðila erlendis til þess að skera úr hvort hafi verið brotið á réttindum barna. Þessi leið ekki opin börnum í dag því að Ísland á eftir að fullgilda 3. valfrjálsu bókunina við barnasáttmálann. Og ég velti fyrir mig hvort við hefðum ekki verið að byrja á réttum enda með því að opna þessa nefnd fyrir börnunum sem að hún á að þjóna áður en við förum að senda gamla embættismenn okkar. Ég held að ég hef svarað þessari sömu spurningu í hv. þingmanni 28. febrúar og ágætt að gera það hérna á opnum fundi líka. Ísland stendur á mörguleiti framalega þegar kemur í mörgum þáttum sem tengjast börnum. En ekki þegar kemur að því að veita þeim formlega aðkoma að þessari nefnd. Og ég held að það sé mjög mikilvægt að við styrkjum það hvernig við getum elt börnin í öllu sem á stöðu barna almennt í samfélaginu. Það er mér mikið hugleiksmál. Þessi þáttur sem að þingmaður nefnir að fullgilda þennan viðauka, mér finnst það mjög jákvætt ef við getum gert það. Ég held hins vegar að það sé líka jákvætt að Ísland eigi rödd þarna inni og ég held að það sé ekkert neikvætt við það og ég sé ekki að þetta tvennt get ekki gerst samhliða. Ég sé ekkert sem að hamlar því. Alls ekki. Og eitthvað, af því að við nefndum þetta í febrúar, eitthvað starfi í gangi til þess að fullgilda 3. valfrjálsu bókunina? Það núna að vinna í gangi sem að fara á stað í ráðuneytinu sem að snýr almennt að öllu sem að styrkir stöðu barna. Þar hef ég hugsað mér að reyna að hafa sem flest undir í því sambandi og tryggja sem mest þverpólitíska aðkomi að forgangsröðun í því en fullgildingar og svona sáttmálum eru þetta líka í ykkur leyti samstarfi við dómsmálaráðuneytið. Þannig að ég segi bara þessi vinna öll að fara á stað sem snýr að því að, eða raunar farin á stað sem snýr að því að styrkja allt sem kemur að börnum og ég mun óska eftir því að þverpólitískra aðkoma þeirri vinnu og vonast til þess að þar verði bara forgangsráð hvað menn sitja í forgang, hvað á að koma fyrst og hvað ekki. Ok, takk fyrir. Gæs vel, Ólafur Þór. Já, þakka þér fyrir formaður og þakka þér fyrir ráðherra að ræðast að koma á fund nefndarinnar. Fundir mjög mikilvægur og viðkvæmur málaflokkur sem að náttúrulega þingmenn hafa hér komið inn á að sé undir og ég tek algjör undir það. Ég vil taka það fram bara að því við erum á opnum fundi að ég var erlendis 28. febrúar og var þess vegna ekki á þessum umrædda fundi og get þess vegna ekki tjáð mig hvað kynni að hafa komið fram á honum annað en það sem ég hef heyrt frá kollegum mínum. Þannig ég ætla að láta það vera. Það sem að snýr hins vegar að þessari gagnasendingu sem að kom frá ráðuneytinu að ég vil meina að það sé óheppilegt að þau teki allan annan tíma. Það er að segja frá því að beiðnin best 21.3. ef ég man rétt og þangað til í síðustu viku að gagnabunkin kæmi til þingsins en auðvitað ráðherra og ráðuneyti geta haft sína skoðanir á því hvers vegna það var og allt í góðu með það. Ég hef ekki haft tök á að kynna mér þessi gögn í þaula, ég hef kynnt mér umfang þeirra enda þarna eins og við komum fram á 1000 blaðsíður líklegast en það sem ég langar að spyrja ráðherran að snýst kannski ekki beint að þessum gögnum heldur hinnu telur ráðherra að það hefði mátt standa betur að lúkningu
málsins heldur en getur í bréfi til Barnaverndarstofu sem dagsett 23. febrúar og samhljóðandi eða sambærileg frétt á heimasíðu ráðuneytisins 27. febrúar. Í öðru lagi, hvernig ætlar ráðuneytið að byggja upp traust til þessa málaflokks? Vegna þess að ég held að það kemur raun fram í gögnum ráðuneytins og ráðherra hefur sagt það í sjálfur að þar sé misbrestur og ég vil bara í því sambandi segja að sko kerfi eins og barnaverndarkerfi það á að verja skjólstæðinga sína en ekki sjálft sig. Það á að vera grundvallaratriði. Og í þriðja lagi þá langar mig að spyrja ráðherra því að nefndu úttekt hérna áðan og þá hafa verið kastað fram ýmsum hugmyndum. Við langar aðeins að heyra frá ráðherra hver á að gera þessa úttekt. Er það aðili eins og Ríkisendurskoðun? Er það aðili eins og umboðsmaður Alþingis? Er færi á því að fá erlenda aðila til þess að koma að þeirri rannsókn til að mynda vegna þess að Íslands samfélag er pínu lítið og það eru allir kunningjar allra og það þekkja allir allra sérstaklega í kerfinu og þess vegna getur verið erfitt að fá óháða rannsókn gerða á svona viðkvæmum málum hérna innan það sem við langar að heyra álítur á þeirra þessu. Já, það er alveg rétt og takk fyrir þessar spurningar, það er alveg rétt að það er óhöfbilegt hvað hlutir taka oft langan tíma í stjórnsýslunni en það er alvanalegt að þegar að umfangsmiklar beiðnir, skýrslubeiðnir, fyrirspurnir eða annað koma að ráðuneyti óski eftir frest frá Alþingi til þess að svara slíku eða taka það saman. Mér er ekki kunnugt annað en að það hafi verið samskipti á milli ráðuneytisins og Alþingis varðandi einhverja slíka fresti. Hins vegar er það alveg ljóst og ég sagði það hér í mínu upphaldsmáli að það hefði ekkert verið vandamál að hitta nefndina og fara yfir þessi mál án þess að fá ítarlega skýrslubeiðni sem hefði kallað á að kalla eftir rúmlega 1000 blaðsíðum og bendi líka á að þessi skýrslubeiðni eða gagnabeiðni barstöðuð ekki fyrir tæpu mánuði eftir að ég var hér fyrir nefndina í lok febrúar. Þannig að það er líka mikilvægur tími vegna þess að það er núna 2 mánuðir síðan að ég var hér fyrir nefndinni. Ég heyrði ekkert frá nefndinni í heilan mánuð til þess að byrja með. Varðandi lúkningu málsins að það hefði mátt gera það með einhverjum öðrum hætti að þá er kannski erfitt að meta það. Ég held hins vegar og þá kannski blanda ég saman því sem að snýra trausti til málaflokksins og lúkningu málsins. Mín tilfinning er svo að okkur sé að miða vel að því að ná sátt í þessu málaflokki, byrja að ná mönnum til þess að vinna saman. Eitt fyrsta verkefni mitt eftir að ég var hér í lok febrúar var að kalla til barnaverndarnefndir, barnaverndarstofu og fulltrúa þessara stærstu sveitarfélaga til þess að ræða það hvernig við getum sameiginlega farið að vinna þeim verkefni sem við yrðum að vinna þegar kemur barnaverndarmálum. Ég bauð formanni og varaformanni velferðarnefndar að sitja þann fund sem þau og gerðu. Í framhaldinu hefur verið í gangi ýmis vinna við það að byggja upp traust við að vinna sameiginlega verkefnum og eitt af þeim verkefnum sem að þegar er afurð þess að við erum að fara að setja upp tilraunaverkefni nýtt meðferðarúrræði vegna þess að þau mál voru mikið til umræðu fyrir ekki svo löngu síðan og ríkisstjórnin er þegar búin að samþykkja fjárveitingar í það. Þannig að þar erum við að sjá að þessar breytingar er að skila árangri. Það er komin tími, fyrirgeðu. Úttektina... Nei, afsakið, það er komin tími, við verðum að stoppa. Fyrirgeðu. Gjörðu svo vel, Birgir. Já, nei, það er ég vantilega. Já, Birgir. Réttu Birgir. Við höfum rétt að rauða þessu, en þakkar á þeirra fyrir upplýsingarnar og svörin. Ég er að velta fyrir mér varðandi kannski það sem, svo ég fylgi aðeins því eftir sem Ólafur Þór endaði á, sem var spurningum úttekt, afstöðu þína til þess í hvaða farveg það mál ætti að fara. Þá er það náttúrulega eru ýmsar leiðir til en það náttúrulega þarf þá líka að skoða aðeins viðfangsefnið. Það er að segja, erum við að fjalla þau mál, ágreiningsmál milli forstjóra barnaverndarstofu og barnaverndarnefnda sem er að ræða, sem við ætlum að fá frekari skoðun á. Er það verklagið í ráðuneytinu þegar að það fær málið í sínar hendur og tekur
afstöðu til mála og svo framvegis. Það þarf aðeins að afmarka þetta auðvitað þegar þetta er skoðað. Síðan er auðvitað það sem er áhugavert, það er það sem ráðherra nefnir hérna og varðar hvernig hægt er að bæta framkvæmd á þessu sviði, hugsanlega formgera með einhverjum hætti eða takast með einhverjum hætti á við valdsvið og verkaskiptingu milli mismunandi stofnana eða aðila sem að þessum málum koma. Getur kallað á lagabreytingu, getur líka kallað á breytingar á verklagi. Ég er að velta fyrir mér hvort að ráðherra er beinlínis að boða það að hann hefur átt samtöl við fólk og aðila máls og svona, en ég er að velta fyrir mér hvort að hann telur að það sé von á lagabreytingum sem með einhverjum hætti greina á milli eða hvað ég segja, draga úr hættunni á núningi milli mismunandi stjórnvalda í þessu mikilvæga málaflokki. Takk fyrir þetta. Byrja á því að segja sem að þá er í raunin að svara báðum fyrirspurnunum hjá Ólafi Þór og Birgi Vex að þær voru samhljóða. Ég held að eins og ég sagði að það sé mjög mikilvægt og jákvætt fyrir þetta mál að framfari einhvers konar óháð úttekt. Það hefur komið fram meðal annars núna í fjölmiðlum helgin að Bragi Guðbrandsson sjálfur var að óska eftir slíkri úttekt. Það var líka kallað eftir því í umræðu þáttum helgina að unnin yrði eitthvað slík úttekt. Bragi hefur tjáð að hann muni leita til umboðsmanns. Ég heyrði þeirri hugmynd líka fleygt í umræðu þáttum helgina. Ég man nú ekki, ég held að það hafi verið frá formanni velferðarnefndar sem að viðraði þá hugmynd að umboðsmaður gæti tekið þetta mál. Ég hef líka rætt við forsætisráðherra og óskað eftir því að hvort sem það er umboðsmaður sem tekur þetta eða einhvers konar óháður aðili, að það sé þá óháður aðili sem að fer onni í þetta mál, sauman á þessu máli og kannar það hvort að brot hafi verið framinn þarna eða ekki. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt að það sé með óyggjandi hætti hægt að tryggja það að niðurstaða málsins sé óumdeild. Þess vegna óskaði ég eftir þessu. Varðandi verklagið og formið á því, þá er það eitthvað sem þarf að móta frekar, en legg áherslu á það að það verður að vera algjörlega tryggt að þetta sé hafið yfir allan vafa og legg einnig áherslu á það að niðurstaða slíkrar úttektar auðvitað hefur svo áhrif í framhaldinu. Varðandi framkvæmd á þessu sviði og formgera valdsvið og verkaskiptingu, það var eiginlega megin niðurstaðan eins og ég hef komið inn á að þurfi að gera í þessu málaflokki að valdsvið og verkaskipting á milli einstakra aðila séu mjög óljós og þurfa að formgera betur. Þannig að það á ekki sögótt við þær breytingar eiga ekki starfsmennirnir sem vinn í kerfinu sakir á, heldur er það þá löggjafinn og framkvæmdavaldið sem á að grípa þar inn í. Ég sé fyrir mér í því efni að við erum þegar búin að vinna og það var boðað að það ætti að gera bæði ætti að farast að vinna við að ræða við einstaka aðili þessu en að kortleggja hvar þessi núningur lægi. Sú vinna er farin á stað. Það er líka búið að setja á stað, var gert núna í febrúar, var sett á stað það hefur verið sett á stað vinna við kortlagningu á barnaverndarkerfinu þar sem óháður aðili er að taka þetta út frá A til Ö, mun hafa samráð við alla helstu aðili og skila ráðherra skýrslu sinni á haustdögum. Í framhaldinu er hægt að segja með hvaða hætti, hvort að það sé þarna eitthvað sem að sé hægt að gera til skemmri tíma eða lengri tíma, en hugur minn stendur til þess að barnaverndarlögin í heild sinni verði endurskoðað þessu kjörtímabil og þá er þetta allavega undir þar. Já, kæra þakkir og takk fyrir komuna og þessu umfjöllun. Ég vil taka það nú fram hér upp að ég hef ekki kynnt mér þessi trúnaðargögn í þessum viðkvæmum málum og myndi þess vegna vilja bara fá það gögn sem að tengjast þá framkvæmda embættisverslunar en ekki þessum persónulegu málum í þessu. En ég hef upplifað þetta mál fyrir upphafi svolítið þannig eftir bæði yfirlýsingar ráðherra í þingsal og hér fyrir nefndinni og ráðherra hvatt okkur til þess að kalla alla málsaðala að kerfinu og við höfum gert það
af því að margt í þessari niðurstöðu bendir til þess að framkvæmd barnaverndarstarfa í landinu sé bara mjög alvarlegum stað í dag. Hún bara gangi ekki vel út af trúnaðarbresti, út af úrræðaleysi og ágreiningi á milli aðala sem vinna í kerfinu hvaða stefnu skal taka. Og það finnst mér vera það alvarlegasta í þessu máli og það er þau skilaboð sem ég tók fyrir ráðherra og ég taldi að nefndin sé búin að vera að vinna áfram eða kalla alla aðilina að það hefur verið svolítið erfitt að fá nákvæmlega hvað það sem er vandamál út af miklum trúnaði í þessum málum, en ég upplifi bara sér mikið vantraust innan barnaverndarstarfs á Íslandi í dag. Það er úrræðaleysi og það er samskiptavandi sem er stóra vandamálið sem við þurfum að taka á og þarna ekki bara fyrrverandi forstjóri barnaverndarstofu undir, mér skilst að þetta sé beggja vegna borðs og sé fleiri starfsmenn sem að eiga þarna að. Og þess vegna spyr ég bara, ef við erum að fara þessi endurskoðun til þess að byggja upp traust, ég fagna öllum þessum umræðum úttektum sem við erum, en þurfi ekki líka bara að fá ríkisendurskoðun til að gera úttekt á framkvæmd barnaverndarstarfa á Íslandi. Bara einangra það vandamál. Mér sýnist það sé stóra vandamál og þetta snúist ekki eitthvað eitt mál eða mörg, þetta sé svolítið heildar vandamál. Takk fyrir þetta. Ég tek undir með þingmanninum að þetta sé kjarnin í þeim málum sem að hafa verið til umfjöllunar þegar kemur að barnaverndarmálum, að það þurfi að formgera allt betur, það þurfi að formgera öll samskipti betur og það hafi verið ágreiningur þarna á milli einstaka aðila. Þetta hef ég sagt og þetta hef ég skynjað og þetta hefur ráðuneytið líka skynjað í sinni vinnu. Þess vegna er ráðuneytið að stíga mjög fast inn í þessi mál núna, fastar heldur en að hefur verið gert í langan tíma, varðandi til dæmis kortlagningu á meðferðarúrræðum, varðandi endurskoðun á barnaverndarlögunum sem er búið að boða. Ég veit ekki hvort að úttekt kannski frá ríkisendurskoðun væri heppileg, en það má alveg skoða það og ekkert neikvætt það að segja. Hins vegar er alveg ljóst að úttekt er verið að vinna á barnaverndarkerfinu núna og það er fyrirtækið Expectu sem er að vinna hana. Þeir unnu með heilbrigðiskerfinu á sínum tíma við kortlagningar sem að því tengdist. Það er verið að skipa þar ákveðna verkefnastjórn og síðan er ætlunin að kalla til alla helstu aðila í því. Þar er meðal annars verið að ávarpa sum af þessum atriðum sem að þingmaðurinn nefnir. Í framhaldinu er hægt að hefja vinnuna við hina eiginlegu endurskoðun. Þannig að, en á þeim tíma hef ég lagt áherslu á það að ráðuneytið í auknum mæli vegna þess að nú er auðvitað eftirlitsþátturinn að flytjast út úr ráðuneytinu inn í þessa nýju gæða- og eftirlitsstofnun og þá er mjög mikilvægt að ráðuneytið stígi fastar inn í allri stefnumótun í málaflokknum og ég hef lagt áherslu á það við þá starfsmenn ráðuneytisins sem í daglegum samskiptum eru þarna við barnaverndarnefndir og barnaverndarstofu og aðra aðila að leita leiða til þess að draga menn sameiginlega borðinu til þess að ræða áskoranirnar vegna þess að öðruvísi finnum við ekki hver ágreiningsefnin eru. Þess að ég hef þá trú að við getum á þessu kjörtímabili gert breytingar á þessum málaflokki þannig að við getum leyst úr þessum vanda sem snýr að vantrausti, samskiptavanda, valdsviðsheimildum og fleiru. Og það er það sem ég ætla mér að gera. Ég mun í framhaldinu þegar að þessari kortlagningavinnu lýkur skipa þverpólitíska nefnd sem að ég hafði hugsað mér að myndi hafa umsjón með þessum þætti, bæði barnaverndarlögunum og einnig því hvernig við getum þróað okkar kerfi þannig að gripið sé fyrr inn fyrir börn í vanda en ekki einungis sé verið að bregðast við á síðustu stundu. Ég veit ekki hvort að þetta langa svar mitt svarar fyrirspurn þingmannsins en ég vona að það hafi gert það. Jú, ég bara tek undir með ráðherranum að það er augljóst að sé vandi, en ég vil bara komið fram að það er margt gott gert í barnaverndarstarfi í dag þó að þetta ástandi uppi. Tíminn er kominn, þakka þér fyrir. Halla, gerð svo vel. Já, takk fyrir. Ég ráðherra velkomin á fund og takk fyrir þessi svör sem komin fram og tek undir þessu ánægju sem að hefur komið fram á fundinum að ráðherra sé fann að skoða þessa vilji setja á stað óháða úttekt á þessu máli. En ég hef ekki kynnt mér þessi gögn. Þau hafa legið fyrir helgina og ég var ekki hér í bænum. En þú kynntir þá fundi 28. febrúar sem ég satt að þessi vinna
sem lítur að því að koma á betri vinnubrögðum sé farin á stað og þá langar maður til að spyrja, eru málsaðilar að taka þátt í þessari vinnu? Og það kom líka fram á þessum fundi að niðurstaða rannsóknarráðuneytisins hafi, að Bragi hafi ekki brotið af sér í starfi. Mér langar til þess að vita hvort að það hafi komið fram einhverja ábendingar eða athugasemdir um niðurstöðu málsins frá málsaðilum eða barnaverndarnefndum eða öðrum. Nú, það hafa komið fram spurningar sem að lútir að hvort það sé ekki ástæði til að almennt að þessi málaflokkur fari í heild sinni í bara úttekt og hver telur ráðherra að vera réttan aðila, hvort það sé ekki rétt að fá okkur kannski bara alveg þessna erlendan aðila í þetta. Nú, það kom mikil gagnrýni fram helgina að þessi gögn hafi ekki verið afhent á lögsönd um tíma sem eru 7 dagar. Bað ráðherrann frest á afhendingu gagna eða ráðuneytið? Já, það ekki fleiri bíli, takk. Takk fyrir þetta. Eins og ég hef komið inn á áður að þá hef ég ekki skynjað annað en að það sé ánægja með þá niðurstöðu sem var að ætla að kalla alla borðinu og byrja að reyna að miðla málum í þessu og eins og ég sagði áðan að þá það þegar farið að skila tilætluðum árangri en það auðvitað langt í land ennþá. Við eigum eftir, það er mikið vatn, það er mikil vinna framöndan. Varðandi það hvort eitthvað athugasemdir hafi borist. Ég hef ekki skynjað annað en að barnaverndarnefndir, forystumenn þessara barnaverndarnefnda og forystumenn barnaverndarstofu séu ánægð með lyktir málsins. Það hafa engar formlegar athugasemdir borist ráðuneytinu frá barnaverndarnefndum eða barnaverndarstofu. Hins vegar rétt, kannski ég segi það, að það hafa borist formlegar athugasemdir frá Braga Guðbrandsssyni við lyktir málanna og hann telji að það séu hlutir sem þurfi þarna að skoða betur en ég ætla kannski ekki að fara efnislega út í það. Ég veit ekki annað en að þetta sé allt í gögnunum sem séu uppi og ekki nefndin að funda með honum í dag held ég eða á miðvikudaginn. Varðandi úttekt á barnaverndarstarfin í heild sinni þá hef ég komið inn á að það er gríðarlega mikilvægt að slík vinna fara á stað og hún er í gangi af hálfu fyrirtækisins Expectus og það vænti ég að verði síðan grunnvinna sem lögð verði til grundvallar endurskoðun á málaflokknum í heild sinni. Síðan varðandi gögnin, ég rakti það hér áðan að nokkuð ítarlega að gagnabeiðnin hefði borist tæpum mánuð eftir að ég var hér á fundi. Það var allur vilji minn til þess að koma hér fyrir nefndina hvenær sem var og ræða einstaka mál. Bauðst sérstaklega til þess á fundi 28. febrúar að ég gæti komið aftur og menn gætu fengið að sjá þau gögn og annað sem þau vildu. Þannig að það þurfti ekki þessa formlegu skýrslubeiðni þess vegna. En hins vegar er alveg ljóst að þegar að berst svona ítarleg skýrslubeiðni sem að meðal annars, ég get nú lesið úr henni ef að menn ekki með hana, var mjög ítarleg þar sem meðal annars var beðið öll bréfaskriftir ráðuneytisins við barnaverndarnefndir, öll gögn sem ráðuneyti fékk frá barnaverndarnefndum, öll skráð formleg samskipti og fundagerðir skráðra funda sem og skráð óformleg samskipti, önnur gögn eða upplýsingar sem kunna varpa ljósi á kvartanirnar, öll gögn sem kunna varpa ljós á kvartanir vegna forstjóra barnaverndarstofu og starfsemi barnaverndarstofu svo langt aftur sem mögulegt og nauðsynlegt er. Bragi Guðbrandsson er búinn að vera forstjóri barnaverndarstofu í milli 20 og 30 ár og þessi umfangsmikla skýrslubeiðni kallaði auðvitað á það þurfti að fara vel yfir þetta. Ég veit ekki annað en að ráðuneytið hafi verið í góðum samskiptum við nefndarsvið eða við Alþingi varðandi fresti sem að þarna lítur að. Ég veit ekki nákvæmlega hvort það var alltaf innan dagarammans en það var allavega skilningur eins og ég skilði auðvitað ráðherra ekki á daglegum grunni að snúast í þessu málum en ég skildi það svo að þetta væri í góðu samráði og með góðu samstarfi við Alþingi sem væri verið að biðja þessa fresti. Það er komin tími, takk. Já. Það er komin tími, takk. Gerðu svo vel, Birgir. Já,
takk, ég hér með nokkrar spurningar fyrir ráðherra og ég ætla að byrja að vera stuttorðan þar sem að tíminn naumur og það hægt að svara þessi spurningum í stuttu máli og ég ætla að byrja á fyrstu spurningunni og svo kolli. Fyrsta spurningin þessi að komist þessi nefnda fyrir niðurstöðu að það að draga framboð tilbaka, sem sagt framboð Braga tilbaka, mynd þú beita þig fyrir því? Ég hef alltaf sagt það að framkvæmdavaldi situr í umboði löggjafarvaldsins. Ég hef óskað eftir því að eiga gott samstarf við velferðarnefnd í öllum málum, hvort sem þessu máli eða öðru. Ég sagði það hér á fundi 28. febrúar að ég vonaðist til þess að nefndin fær ofan í þetta mál, hitti alla málsaðila, skoðaði málið frá öllum hliðum og í framhaldinu myndi ég hlusta eftir því hvað velferðarnefnd segði. Þannig að það má skilja svarið sig já. Svarið þannig að framkvæmdavaldi fylgir alltaf því sem að löggjafarvaldi leggur til. Gott að heyra. Það situr í umboði löggjafarvaldsins. Takk fyrir ráðherra. Næsta spurning. Hefur ráðherra lesið umfjöllun Stundarinnar þetta mál sem hér til umfjöllunar í dag? Ég búinn að kynna mér það sem að verið hefur í fjölmiðlum þetta mál núna helgina. Bæði umfjöllun Stundarinnar og eins yfirlýsingar sem hafa verið að koma frá einstaka málsaðilum, aðstandendum þeirra barna sem að þarna ræðir. Ég hef reynt að kynna mér þetta svona eins og ég hef getað, en hins vegar alveg ljóst að til þess að fara ofan í málið og sjá hvort að það hafi sé ástæða til þess að endurskoða málið að einhverju leyti, þá hef ég ekki þá verða aðrir aðilar að gera það sem hafa verið að vinna í málinu og þess vegna ég að leggja til að meðal annars að það sé gerð einhvers konar óháð úttekt á málinu. Ég hef ekki tækifæri til þess að kynna mér það mjög djúpt. Stangast eitthvað í þessari umfjöllun á við það sem að ráðuneytið hefur? Eins og ég sagði áðan að þá það þannig að ráðuneytið búið að afhenda velferðarnefnd á 2000 blaðsíður af gögnum ef ég skil það rétt. Ég er ekki í aðstöðu til þess að bera nákvæmlega þetta allt saman. Það einmitt út af nákvæmlega þessari spurningu sem háttvirtur þingmaður með hvort eitthvað sé þarna sem sé tilefni til þess að skoða sérstaklega sem að mikilvægt að málið sé skoðað aftur. Hvort sem það umboðsmaður Alþingi sem gerir það eins og Bragi Guðbrandsson lagði sjálfur til eða óháður aðili eins og ég hef lagt til við forsætisráðherra verði gert. Það skiptir kannski ekki öllu máli. Það langar með aðeins að koma inn á þessa óháðu úttekt sem þú nefndir og Bragi hefur óskað eftir. Nú mun hún örugglega taka einhver tíma á að skipa Braga og hann að taka til starfa í New York og svo kemur í ljós á úttektin, hún sýnir það að þarna hafa lög verið brotin á þá að afturkalla skipununa og kalla hann frá New York aftur heim. Eins og ég skil það að þá fer þessi atkvæðagreiðsla fram þetta sæti í barnaréttarnefnd Sameinuðu þjóðanna í lok júní. Mér finnst mjög mikilvægt að þessi úttekt getur verið unnin hratt og vel og það getur verið komin niðurstaða í það áður en þetta kemur að þessu, hvort að þarna hafi verið brotin, hvort þarna hafi verið fram brotið ekki eins og þingmaðurinn spyr þegna þess að það alveg ljóst að niðurstaða slíkrar úttektar hefur alltaf áhrif á framboðið. Ekki eðlilegt að þú ræðir við utanríkisráðherra þetta mál? Þú ekki gert það? Ekki eðlilegt að þú gerir það? Ég þykist vita að utanríkisþjónustan sé að fylgjast vel með þessu máli og það liggur alveg ljóst fyrir að þessi tillaga sem verið að gera úttekt á málinu að hún verður að liggja fyrir áður en atkvæðagreiðslu málið fer fram. Síðasta spurningin, árið 2003 kom upp barnaverndarmál í Vesturbyggð þar sem að fjölmiðla fjölluðu viðkomandi mál eftir að dómur féll það í héraðsdómi Vesturlands og gagnrýndu meðferð málsins. Forstjóri Barnaverndarstofu Bragi Guðbrandsson fullyrti að málsmeðferðin hefði ekki sætt gagnrýni ef að leitað hefði verið eftir leiðbeiningum Barnaverndarstofu. Í rétta að Barnaverndarnefnd fékk leiðbeiningar frá Barnaverndarstofu og fór eftir þeim í einu og öllu auk þess sem Braga var sagt persónulega frá málinu. Mál þetta sýnir að forstjórinn sagði ekki rétt frá þegar hann fullyrti að ekki hefur verið leitað til Barnaverndarstofu. Í ljósi þessa máls og þessi sem hér hefur verið rætt forsvaranlegt að skipa Braga Guðbrandsson á vettvang Sameinuðu þjóðanna. Ég þekki ekki þetta mál sem að þingmaðurinn nákvæmlega vitnar til þarna. Ekki eðlilegt að öll mál séu skoðuð? En hins vegar segi ég að það ekkert óeðlilegt að einstaklingur sem búinn að vera í þessu málaflokki í milli 20 og 30 ár í einum viðkvæmasta málaflokki Íslands í stofnun sem að meðal annars hefur eftirlitshlutverk með barnaverndarnefndum að uppkomi mál sem að valda einhvers konar ágreiningi eða persónulegum hlutum. Ég hef lagt á það áherslu að það sé mikilvægt að ráðuneyti skoði þau mál sem að þarna á borðum, hvort brot hafi verið framin.
það er alveg ljóst að Bragi Guðbrandsson hefur lagt margt gott til í þessum málum með stofnun barnahús og fleira, þannig að niðurstaðan úr þessu verður að koma í ljós þegar að úr þessu könnun liggur fyrir. Þakka það kærlega fyrir. Ég ætla að fá nokkur loka orð áður en ég slít fundi og ráðherra má einnig fá loka orð, þannig að ég kannski biður ráðherra, ég skal fara fyrst og svo getur ráðherra. Sko, mér langar bara til þess að bregðast aðeins við því út í hér hefur komið fram og ráðherra hefur nú sagt það sem fundi að það eru minnisblöð sem ráðuneyti byggði niðurstöðu sínar á og sko, þegar fundurum var haldinn við nefndina 28. febrúar þá kom mjög skýrt fram frá nefndamönnum og það væri vilji til þess að skoða þau gögn sem að formlegar niðurstöður ráðuneytisins voru byggðar á og var það skilningur formanns og annar innan nefndarinnar að þannig gögn væri bara ekki til. Það var alltaf, það var eitt af þessum málum sem kom fram á fundinum eins og ég og fleiri skildi það. Þannig að það kom mjög óvart að finna svo þetta minnisblað og sjá að það var þarna einhver niðurstaða sem okkur var ekki skýrt frá. Það var alltaf ætlun nefndarinnar eða formanns að bjóða Braga Guðbrandsson á fund nefndarinnar á þessum tíma sem við hófum þetta frumkvæðismál. Aftur á móti ákveðum við eftir fund okkar með ráðherra að við myndum hitta barnaverndarnefndirnar fyrst og var það í kjölfarið á þeim fundi sem var ákveðið að kalla eftir þessum upplýsingum og taldi formaður ráðlagt að hingra eftir þeim upplýsingum áður en að Bragi yrði boðaður á fund. Það bara vill svo til að svo upplýsingabeiðni, við hittum barnaverndarnefndir 14. mars, upplýsingabeiðni var send 22. mars og við fengum svör 24. apríl, rétt áður en að all þessi frétta umfjöllun fyrir í gang. Það eru svona það sem mig langaði til þess að segja sem loka orð og einnig að beina því til ráðherra að vinsamlegast aflétta trúnaði af þessari loka niðurstöðu ráðuneytisins og þeim gögnum sem að varða ekki viðkvæmar persónu upplýsingar sem allra fyrst. Gerðu svo vel, ráðherra. Takk fyrir þetta. Ég hef rakið mjög vel í mínu máli hér hvernig ég bauð nefndinni þær upplýsingar sem hún vildi umfjöllun einstaka mál og svo framvegis. Ítreka það þurfti ekki þá skýrslubeiðni til þess að það hefði verið hægt að setja það á stað. Ég vil líka ítreka það að ég hef lagt áherslu á það annars vegar að það sé mikilvægt, það sé tvennt sem sé mikilvægt í þessu að það sé með óyggjandi hætti að Bragi Guðbrandsson hafi ekki brotið af sér í starfi. Það vil ég leggja áherslu á. Það var mér niðurstaða ráðuneytisins að svo væri eftir þessa skoðun. Það er mikilvægt að framfæra óháð úttekt á því til þess að fá það staðfest. Ég hef sent beiðni það til forsætisráðherra að við vinnum að slíku. Jafnframt hefur Bragi Guðbrandsson sjálfur óskað eftir því í fjölmiðlum helgina. Hins vegar vil ég segja að í þessu málaflokki almennt og það hefur komið fram hjá einstaka nefndarmönnum að þeim sé ekki vel við það að vera með gögn sem tengjast barnaverndarmálum allt of ítarleg hér inn á nefndinni. Ég hef óskað eftir því við ráðuneytið og það fari yfir það hvernig hægt að leiti til lögfróðramanna í því varðandi persónuverndarlög og varðandi upplýsingalög hvað og hvernig hægt að birta af þessum gögnum eða niðurstöðum eða hvað nú við köllum það. Vegna þess að ég vil bara segja það að lokum að ég hef enga persónlega eða pólitíska hagsmuni af þessu máli öðru en því að hið rétta sé bara upp á borðum og allt sé upp á borðum eins og ég sagði áðan eins og ég get sagt það hefur nú verið látið að því liggja að þetta séu einhverjir framsóknarmenn sem að sé að standa saman. Ég held að Bragi Guðbrandsson sé nú mjög fjarri því til dæmis að vera framsóknarmaður ef að menn vissi það í pólitík. Ég held að veri næra sem hann væri kannski samfylkingarmaður vegna þess að hann var aðstofamar Jóhönnu Sigurðardóttur á sínum tíma þó ég sé alls ekki að segja það, bara svo dæmi séu tekin. Þannig að það einu hagsmunirnir í þessu máli er að allt komi upp á borðið og allt sé upplýst og þetta sé með óyggjandi hætti. Þannig að samstarf mitt við þessa nefnd hefur verið gríðarlega gott. Ég hef alltaf boðið henni allar þær upplýsingar sem hún hefur viljað. Ég hef boðið henni alltaf samstarf sem hún hefur viljað. Dyr ráðuneyti sem standa alltaf opnar þegar að óskað er eftir upplýsingum eða gögnum eða hverju svo sem að nefndin óskar eftir. Það hefur verið þannig í þessu máli. Það hefur verið þannig í málefnum NPA-málinu sem að nefndin var að klára og öðrum málum og það verður þannig áfram. Það er bara þannig. Ég vænti góð samstarf við þessa nefnd
en hins vegar mun ég ekki skipta mér af því hvernig nefndin vinnur sína vinnu, hvernig hún vinnur sín mál, vegna þess að það eru þetta þannig að framkvæmdavaldi situr í umboði löggjafarvaldsins. Þannig ég segi það að lokum, ég óska eftir góðu samstarfi við nefndina hér eftir sem hingað til og vonast til þess að það sé gagnkvæmt. Ok, ég vil þakka ráðherra Ásmundi Einari Daðasyni fyrir komuna og fundi er slitið.